Kama lah Bang Acin tu? Baputa-puta mancari di ma lah bakarajo, eh. Dari pagi lah mancari lah puta-puta lah, jam 12 lo ari nak sobok lah. Ma lah. Eh? Sini, Kak. Sini, Kak. Dan, iya, Dan. Ah, ni apo-apo nak buek, Dan? Ni siling dah. Kawan-kawan ado lah, tu dia datang ni ado empat orang lagi, satu dia. Orang paling kurang hari-hari main nomor, main chip, beli toto, beli kuda. Ah, itu je kerja tiap hari. Pusing kepala aku. Kawan awak ado manang, Bang? Manang, Bang. Manang tu sakali, kalah 10 kali. Manang 1.000, kalah 10.000. Iyo, sikolah. Sikolah tu, sikolah tu. Aku niang ado siko jung aja lah. Ko si Fidau tu suruah lah karajo siko, ah. Karajo, karajo. Awak manganggurin cuma saja, di kampuang manganggurin, eh. Iko main ka main, main ka main, karajo yo, hari-hari nyo main nomor sajo, main chip untuak tu, ah. Karajo malai. Karajo lah, Fidau. Itu ndak jalah yo tu, Dos. Dapek bali oto nyo ciek nak, sudah tu rumah gaeknyo, sawah gaeknyo tagadai sudah. Ndak iyo tu kalau main ka main tu, jan paduli lai. Caliaklah karajo siko, kalau iyo ado ko, kalau ka mulai karajo kini ko, mulailah karajo ko. Lai pandai mangecek simin. Mangecek simin lai. Cubolah mangecek simin tu, caliak. Ai, masuaklah karajo ni, nak sakik kapalo awak di awak ko. Ha. Ha. Ha, baso nak mancari pitih, batanago tu. Ha, iyo. Ha. Ha, bantuak ko mancari pitih di Malaysia jaleh, Diang. Yo. Ayolah, minum, minumlah. Tu aia lah babuek tu, Milo es. Ayo minum lalu, rehat dulu. Ah, ko nyo toke, toke nak. Alah, lah kenal jo toke nak, lah salam inyo tadi. Inilah adik saya, Tan. Kerja dia hari-hari asyik main aja. Ah, itulah saya suruh dia buat kerja. Pinjam-pinjam duit dengan saya tapi tak bayar-bayar. Mentang-mentang saya ni abang dia. Saya dah tahu tak jadi duit susah kan. Ah, ni comelnya, si kocoknya. Abang manjek teh, Kak. Cuman anu, eh. Anu, eh, cuman. Lah jadi macam gitu ya? Hah? Ya, lah jadi dah. Dah, ada dah sinan deh. Ah, lah. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu, Bang. Ya. Tunggu dulu. Lah. Lah, terus. Tolong apa, pupuak kambiang tu, ah. Kambiang. Tu, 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 ada meja tu, ah. Tu, ada biru tu, pupuak kambiang. Tu, ah. Ah, tu, ah. Ah, iko nak kuku kambiang pado pangeran. Nan kuku kambiang batua, batua, batua. Ai, babilo lah kacai. Ya, ada. Iko nak kuku kambiang tu. Iko nak kuku kambiang batua. Iyo, kuku kambiang di kambiang, tapi iko kuku kambiang untuak karajo. Oh. Ah, itu mangko baraja dari kini. Ah. Ko gunonyo, panyuki-nyuki, ko gunonyo, ko, ah. Ah. Kalau batanyo urang kuku kambiang, ko, ah. Kalau kuku kabau, minta urang, ah, kuku kabau ndak ado doh, yo. Ndak ado urang tukang pakai kuku kabau doh. Ah, bisa tu, pambukak halaman bisa tu. Ah, urang tukang nan mapakai tu kuku kambiang, kuku kabau ndak ado pakai urang tukang. Apo dulu tu, sekadar lagu awak dulu lah. Yo. Minangkabau nan nan. Ado dalam musiknyo tu. Ah, Firdaus, mari lah, istirahat dulu, istirahat makan, Pak, ko. Makan? Yo. Awak makan tak, Bang? Ah, pitih, yo. Ah, pitih ka pitih, pitih ka pitih. Yo, yo. Ko kawan dia samo karajo, paminjam pitih, ah, alun ado dapek ado awak, maminta pitih bakapanjangan je dia. Ai, Firdaus, Firdaus. Ado lagi pitih, ajan dibalian pulo ka nomor ko nah. Oh, ama manyalang pitih ka dia lah 500 ringgit. Iyo. Nah, 500 ringgit dalam pitih den. Nah, kurang ko. Banyak-banyak ndak ado tapi Daud. Pitih lah 500 ke, ah. Nah. Ko 15 ringgit dulu. Pambali anu aja, ko pambali lo ka nomor ko. Ha, 20 ringgit lagi, ha, 20 ringgit ya. 20 ringgit ya, sampai habis. Alah, ha, cukuik ko. Angka nak merokok ko. Rokok jangan bali nomor. Jangan bali nomor. Bali angko nak ada. Bali angko nak ada. Untuk orang rumah, untuk orang rumah itu biar nanti ada yang mengirim nanti. Ah, bara balanjo urang rumah ang sabulan? 1.000 ringgit sabulan bagi ma kampuang. Jadi, ya, tu bia den kiriman ka ang, den agiah pitih beko, abih tu pitih tu ka nomor, ya. Ah, karena anak rumah, bini ang rumah, pitih kiriman tiap bulan tu bini ang. Beko kalau den agiah ka ang, ko gaji ang, abih pitih tu, ya. Oh. Mode magiah anak sekolah pitih. Ayo. Pitih lah 500 ringgit kan. Tanyo ka urang rumah, lai kirim Firdaus. Nah, ndak ado doh, Bang. Ayo, macam tu kareh, bantuan. Nah, bisa doh. Bang, pitih untuak lanjo ang 20 ringgit sahari. Pandai-pandai lah ang tu. Apo untuak sahari ko? Ah, untuak sahari ko lanjo. Ah, makan siko. Ah, niang lai masakan tu, ah, Tapi malam lah makan siko tu. Malam pada pandai ang lah. Kalau paruik ang makan se Supermi malam. Makan di kadai pasambai. Ah, barang lah. Kalau kadai pasambai. Aduh. Tadi kadai mi. Aduh, aduh. Alah tu lah, yo. Alah, Dek. Mulai saikini lah, mulai karajo tu nak. Ah, tu bisuak, ah, tu sadang inyo. Oh, cuti kan, bulan cuti tu. Mulai hari Minggu cuti. Ah, nan paliang paralu nah tu lah pasan den jo ang. Sumbayang jan tingga-tinggakan juo. Ah, tu pasan den jo ang. Ah, sumbayang jan tingga-tinggakan. Ah, tu pasan den jo ang. Kanak-kanak, bapak-bapak. Ah, kirimkan hadiah. Kalau dapek rasaki gaji hari-hari, karajo siko nak, taliakan urang gaek, wah. Supayo inyo tu salalu ko bagian patiah awak ka inyo, ado urang mindia pahalonyo ka inyo kan. Awak sudah ko mulai tabukak ka mano. Bako itu kan, kalau nak takana ko mindia patiah ka urang gaek, ka batalia ka urang gaek. Ah, ko den dah lamo lah sudah ko, nanti bisa den ka baliak lah ka Pekanbaru ni sudah ko, ah. Dulu, dulu awak baliak ka Pekanbaru. Ah, dulu, dulu awak baliak. Ah, iyolah. Awak 2 bulan lai. Ah, 2 bulan lai. Ah, den dah karajo iko, karajo iko mungkin ado agak sabulan iko, ah, satu. Wah, dulu ado karajo lain, tidak tu dapek lain tu, agak 2 bulan tu. Tu den pulang lai ka Pekanbaru. Ah, tibo Pekanbaru den mungkin Juni ang manggaleh takoyaki lo dulu Pekanbaru. Itu rencana. Ah. Alah, alah, dia, Pak. Tadi karajo yo, Pak. Ah, cepat lah dulu. Ah, anu, bali rokok, bali laju. Pandai-pandai lah pitih. 20 ringgit sahari, 20 ringgit sahari, itu jatah. Ayo. Oke, Bang. Makasih, Bang. Salam, ada manajemen.